Okay, welcome everyone, מען האלט דא ריש נון ד' סעיף בית. נעכטן געווען אביסל אסאך, so היינט מאכן תשובה טון מאכן אביסל ווייניגער. זאגט די הייליגע מחבר סעיף בית, so היינט מען האפט ביי די end פון די היינטיגע טאג, מיר לערנען let's say בית ג' ד', היי איז שוין גרעסער, אבער ס'פארט מער ווי פאר היי, זיין אזוי, וואס איז זיין די דין אזוי? איינער האט אמאל איינער האט מיך אמאל געפרעגט אזוי, ער האט cookies, raw cookies, people make today like all types of desserts, so they want make like hot and cold אזעלכע זאכן, so ס'איז דא וואס מאכן די cookie וואס האט אינעווענדיג א sauce, that's א different שאלה צו מ'מעג עס צולאזן פון אינעווענדיג איז איין זאך, but let's talk about cookies now, cookies איינער וואס מאכט מיט cookies, they have raw dough, ער וויל לייגן ערב שבת לעבן די פייער אויף די פייער אדער אן א בלעך whichever way, ער וויל וויסן צו ס'איז מותר, און ער וויל אז שבת, דורך שבת וועט זיך עס אפקאכן, און שבת וועט עס זיין גרייט, ס'הייסט געפוט גענוג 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 צייט. שבת אינדערפרי נאכן סעודה? ניין שבת פרייטאג נאכט, ניין שבת אינדערפרי איז גייט יא יו קענט קאנטראל איט. זאגסט פרייטאג צו נאכט זאל האבן פרישע cookies. זיי ווילן מאכן צלי, right, זיי ווילן מאכן צלי, so אוי יא, so זיי האבן נישט זוכה געווען אז רב צבי איז געווען דא נעכטן, נעכטן האט מען גערעדט בעיקר וועגן צלי, איז צלי האט אביסל א אנדערע דין, ווי א גאנ וואס מ'האט געלערנט א גאנצע צייט אז צלי מיינט אן א טאפ, מ'קאכט עפעס א טרוקענע זאך כנגד די פייער. א barbecue. געבראטן. יא געבראטן, that's it, without a pot. ס'איז אויב ס'איז געבראטען אין א pot האט שוין אנדערע דין. סאו נאר כנגד nothing, יא not אין א pan not אין nothing, ס'איז אין כנגד די פייער אליינס, און דארט שטייט דארט איז די דין אז מ'איז מער מחמיר וויבאלד אז אלע אנדערע דינים וואס מ'האט געלערנט נעכטן. so let's go to די היינטיגע דין. סעיף ב', אין צולין בצל וביצה או בשר על גבי גחלים. מען טאר נישט גרילן געמיני ירקות אדער בייער אדער בשר על גבי גחלים אלא כדי שיצלו מבעוד יום משני צדדים כמאכל בן דוסא שהוא חצי בישולו, דווקא אויב ס'איז געווען געקאכט האלב געקאכט, און מ'האט שוין געהאט געזען אמאל אז אמאל שטייט אמאל מאכל בן דוסא שטייט ס'א דריטל געקאכט און אמאל שטייט האלב געקאכט, אז ס'איז טאקע א מחלוקת. וואס דא שטייט דאס איז די פלאץ ווי ס'שטייט אז מאכל בן דוסא מיינט האלב געקאכט, אזוי פלעגט דער מענטש עסן, דער גנב. פארוואס איז פארוואס בצל? פארוואס הייסט? וואס איז די שאלה? בצל קען מען עסן anyway, פארוואס פארוואס כאפט מען אן? ס'איז very good שאלה. Very good שאלה. און ער רעדט דווקא ביי אזוי, און מ'גייט זעהן די קומענדיגע סעיף ד' וועט מען זעהן, ווייל ער וויל מאכן אזוי, ווייל ער וויל מסביר זיין אז ס'דא א נפקא מינה וואס פאר א מין זאך דו קאכסט, אויב דו רעדט אויב א זאך וואס מען קען עסן חי אינגאנצן, ווי למשל גייט מען רעדן סעיף ד' א עפל, א עפל קען מען אינגאנצן נארמאל הונדרעט פראצענט נארמאל קאכן, עסן רויערהייט, ער האט האבן איין מין דין, און דא רעדט מען א זאך וואס איז נישט אזוי הונדרעט פראצענט נארמאל, דאס גייט די משנה ברורה מסביר זיין שפעטער, נפקא מינה פון סעיף ד' צו אונזער סעיף. דא שטייט, דא שטייט let's say אלע אנדערע זאכן, אלע אנדערע זאכן איז די דין איז אז ס'דארף זיין געקאכט פון ביידע זייטן האלב געקאכט, אדורך אדורך פשוט דארף זיין געקאכט חצי בישולו, דעמאלטס עס מעג ארויף לייגן אויף די גחלים אליין, ואפילו היא ואפילו היא בבשר גדי, דכיון דהניח על גבי גחלים איז אינו חושש אלא שיצלה מהרה ואף על פי שיחרך הילכך חיישינן שמא יחתה. אבל שכשניצל מאכל בן דוסא לא חיישינן דילמא אתי לאחתויי, ואפילו הוא בשר שור, מאחר שהוא ראוי לאכילה למה יחתה להפסידו, לאמיר אזוי זאגן ס'מיינט, ער זאגט אזוי, ער זאגט אזוי, א מענטש האט, אויב א מענטש לייגט anything אויף די פייער אליינס, איז די דין איז אז כ'בין חושש אז ער גייט מחתה זיין, ער גייט עס, ער גייט עס איבערדרייען, פארוואס, ער גייט עס מאכן זאל אויפפלאקערן, פארוואס? וויבאלד איך ווייל ער לייגט עס ארויף אויף די אש אליין, גייט אים נישט אן אז ס'וועט ווערן פארברענט, ווייל that's די דרך איז אז מ'לייגט עס ארויף אויף די גחלים ווערט עס שוין פארברענט אביסל, איז האב איך מורא ער גייט עס מחתה זיין, ווייל ס'איז געווען א סברא וואס מ'האט נעכטן געלערנט אז ביי צלי האב איך נישט מורא מיט מחתה זיין, וויבאלד אויב וועסט מחתה זיין וועט ווערן פארברענט, זאגט ער, דא איך זעה די you don't care about ס'וועט ווערן פארברענט, ממילא וואס דארפסט דארפסטו מחמיר זיין, זאגט ער, דאס איז דווקא נאר ווען ס'איז נישט האלב געקאכט, אבער אויב ס'איז האלב געקאכט, ס'איז שוין געקאכט פאר שבת, האלב, ס'איז גאנץ גוט, מ'קען שוין גאנץ גוט עסן. אבער אפשר האב איך מורא אז ער לייגט ארויף א רויע זאך, ער טוט עס מאכן עס זאל זיך זאל זיך קאכן שנעלער, אויב איז שוין האלב געקאכט, ס'איז דאך שוין געקאכט, דארפסט נישט מאכן שנעלער, גיי slowly. יא, okay, דאס איז די ווארט? כ'מיין אז ער וועט נישט וועלן וועלט קאזן. ער טוט נישט ווי צום אהיים. חושש? מאחר שראוי לאכילה למה יחתה להפסידו, ער גייט נישט מחתה זיין צו פארברענען ווייל ס'איז שוין טאקע גוט. אויב שטייט צו גמח בן דסא לא חשיב דילמא סחטיה, אפילו אם בוסת שור, שמאחר שראוי לאכילה למה יחתה להפסידו. מפסידו. ס'הייסט ער גייט נישט קאליע מאכן, ס'איז דער. אויב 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 ס'איז נאכנישט געקאכט, גיב נישט ווערט עס יעצט קאליע? איין אויב איין אפילו בשר די, גיב נישט ניחא על גבי גחלים, אינו חושש, אינו חושש, אלא שיצלו מהרה, ער וויל ס'זאל זיך שנעלער קאכן, ס'זאל זיך שנעלער right, איי עס וועט דאך ווערן פארברענט. איי עס ווערן פארברענט? אה, כאטש קיין מורא, ווייל ס'דארף דאך, ער וויל דאך ס'זאל זיין אביסל פארברענט. ווייל ס'גייט אים שוין פארברענט, right. יא, אבער די חשש איז אז ער וועט וועלן אז ס'זאל זיך אנהייבן קאכן שנעלער. right. אז אינגאנצן רוי איז נאכנישט געקאכט גארנישט, ער וועט מאכן עס און שפעטער עס לאזן, ס'זאל ווערן פארברענט, ווערן פארברענט. okay, so לאמיר זען די פשט, לאמיר זען דא. מ'לייגט ארויף אויף א grill, לייגט מען ארויף אויף א high flame, ס'זאל קריגן די grill mark, ס'זאל קריגן די פארברענטע דאס, און נאכדעם מאכט מען עס slower. זאל זיך אפקאכן. אז ס'זאל זיך אפקאכן. ווען עס איז שוין געקאכט, דאן קען איך שוין עסן, מאכט ער נישט די דאס. יא. ער קען עס נישט קאליע מאכן, דאס זאגט ער. יא, אזוי. אזוי איז משמע, אזוי האב איך עס געלערנט. so לאמיר זען. לאמיר זען משנה ברורה, זאגט די הייליגע ט ו, בצל וביצים, הוא הדין, שאר דברים שאין נאכלין חי, א זאך וואס מען קען נישט עסן חי, כדלקמן, על גבי גחלים, דא רעדט מען אז מען לייגט עס יא on top פון די גחלים. היינו שנגעו בגחלים, וואס? בצל קען מען נישט עסן חי? מען קען, דאס איז ביסט גערעכט, אבער ס'מוז זיין, ס'זאל זיין נישט נארמאל, ס'איז not norm. אביי עסט מען נישט, פארוואס? דו קאכסט, דו עסט געקאכטע בצל? בצל איז צוויבל, יא? אה, דאס מיינסטו זאגן, מען עסט עס אין א צוזאמען מיט א salad. מען עסט עס צוזאמען מיט א salad, מען עסט עס אינדערהיים מיט צוויבל. די fried onions I guess is better, makes it better. ביסט גערעכט, ס'איז דא. ניין, ער זאגט אזוי, ווייל ווי דער שאלה זאגט שאין נאכלין חי, וואס מען עסט נישט חי, ביצה עסט נישט חי, ווער עסט א רויע איי? חזנה. okay. okay, but it's not so normal. ס'איז נישט קיין איי. זיי נישט, אבער ער טענה'ט אז בצל איז מער, אין salads זעט זיך people putting raw raw. נאר נאר raw onions, אין salads און אין. so ס'איז דא, ס'איז דא בעצם צוויי, ס'איז דא די, דא שטייט דא די לשון אזוי, ס'שטייט שפעטער אז מ'רעדט פון וואסער, וואסער טרינקט א מענטש חי, איז דאכט זיך אין אפשר סעיף ח', דענק שוין נישט ווי, איז דארט שטייט אז, סעיף ט', דארט שטייט אז אפילו מ'קען עס עסן, אבער ס'איז נישט as good as פירות, אין אנדערע ווערטער ווייל דארט די ווארט איז אז ס'ווערט זייער א גרויסע נפקא מינה, ס'טשעינדזשט זיך זייער זייער אסאך, ס'איז נישט נאר נישט נאר אז מ'קען עס עסן, ס'ווערט געטשעינדזשט אויף זייער א גרויסע פארנעם, ס'איז ביסט גערעכט, ס'איז א זייער גוטע קשיא דו פרעגסט, ס'איז אויך יענע סברה. אויף בצל אז מ'קאכט עס ווערט עס זיס. right. ס'ווערט אנדערש אבער ס'איז יא, ס'איז ס'ווערט א גאנצע אנדערע type of עסן, so מיין איך ס'טוט אויף אסאך. מה שאין כן ביי עפל, אפילו ס'איז געטייטש גערעכט ס'ווערט קאמפאוט, נאך אלץ האט עס א געוויסע חשיבות, it becomes then very tricky sometimes. שוין, לאמיר זען. על גבי גחלים, היינו שנגעו בגחלים ס'רירט עס אן, לאחר הצלי ימתין עד שיכבה הגחלים ואז יטלם, ער זאל ווארטן ביז ביז ס'דייס out די גחלים, ווייל אז נישט, עט ער עובר זיין ווען ער נעמט עס אראפ פון די פון די פייער. און בעצם, אויב אויב מ'געדענקט גוט, איז אין סוף סעיף א', אין די ריש נ ג האט מען געהאט געלערנט אזא זאך, אויב א מענטש האט א טאפ א טאפ פון גחלים, שטייט ער זאל עס אראפ נעמען ערב שבת, ווייל אז נישט קען ער צעשאקלען די זאך עס וועט זיך אנצינדן. און דארט זאגט ער אויב מען האט נישט קען זאל מען טון דורך א גוי, אויב מען האט נישט קיין גוי זאל עס די איד טון. און דא איז א flat no. פארוואס? איז דא ב ס'דא אפאר אפשר מחצית השקל מיט די רב דער שולחן ערוך הרב איז מסביר דאס מער אפשר מער בבק ציין ער איז מסביר אז פאר דאכט זיך מחצית השקל רעדט מען אז דא רעדט מען לכתחילה און דארט רעדט מען נאר בדיעבד און האלטן דערנאך דאס איז דאכט זיך מחצית השקל'ס תירוץ שולחן ערוך הרב'ס תירוץ איז אז ביי ווען מען רעדט פון א עסן דא רעדט מען פון א עסן that has a juice נעמסט אראפ א עסן וואס האט א דזשוס, דעמאלטס גייט זיכער די דזשוס אביסל אראפשאקלן גייט זיכער עפעס אביסל right, so ס'איז מער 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 לחומרא אדער אויספלאקערן זאגט ער אדער אפשר אויסלעשן, so ממילא דארף מען מער מחמיר זיין, והנה, הטעם דחיישינן בזה, שמא יחתה אפילו בפסק גדי, היא כמו שמפרש אחר כך, דכיון שהניחו, וויבאלד ער האט עס געלייגט on the fire, ממילא ווייזט ער אז ס'גייט גייט אים נישט אן, שוין. אבל אם יצלה בסמוך לגחלים, אויב ס'איז נאר סמוך, כבר נתבאר בסעיף א', סמוך האט די דין אזוי ווי ס'שטייט אין סעיף א', די דעת המחבר, די דעת המחבר האלט אז די פסק די ועוף שהוא רך איז לא חיישינן כלל לחיתוך, אין סעיף א' איז געשטאנען די מחבר האלט אז אויב ס'איז א ווייעכע פלייש איז האב איך נישט מורא ער גייט מחתה זיין ווייל אויב ער גייט מחתה זיין עט ער פארברענען די פלייש, שעל ידי זה יחרך הבשר וועט ווערן פארברענט, ומוטב ליטלו בסמוך לחשיכה. אפילו אם לא יהיה לא יהיה ניצל מבעוד יום, כמאכל בן דשא, אפילו ס'איז גארנישט געקאכט, והוא הדין בצל וביצה, לויט די מחבר, אז אויב, הא? אויב דו לייגסט עס סמוך לאש וועט עס זיין מותר. ובשר שור ועז שהוא קשה, ס'איז זייער הארטע פלייש, איז בעינן שיהא ניצל כל צרכו מבעוד יום דווקא, דארף זיין אינגאנצן געקאכט. דאי לאו הכי חיישינן לחיטוי, פארוואס? כי לא יפסד עליה חיטוי, כיוון שהוא אינו מונח על גבי גחלים, בעצם איז א חזרה אויף די גאנצע סעיף א', אז וואס? אויף די חלק פון סעיף א', אז וואס? אז אויב ס'איז א הארטע פלייש, א הארטע פלייש האלט דער מחבר קיינמאל נישט דא קיין חשש, כ'מיין איז אייביג אסור, נאר אויב ס'איז אינגאנצן געקאכט, ווייל אויב נישט גייט ער מאכן חיטוי און חיטוי גייט גייט עס נישט פארברענען. דעת הרמ"א כפוסקים דאין חילוק. דער רמ"א האט צוגעלייגט אז די אלע דין דארף זיין פעלט אויס נאך איין זאך, ס'פעלט אויס זאל זיין פארמאכט אז מ'זאל מורא האבן עס זאל צוקומען א לופט וואס וועט עס קאליע מאכן. דבין על גבי גחלים לא סמוך להם בין בשער בין בבשר שור או בשר גדי ועוף השישה יצלו מבעוד יום כמאכל בן דרסוה. פארוואס דארף זיין מאכל בן דרסוה? די דין אזוי ווי ס'שטייט דא, ווייל אויב ס'איז נישט מאכל בן דרסוה פעלט אויס אז ס'זאל זיין די פראבלעם די זאך מיט לופט אזוי האט מען נעכטן געלערנט ס'דארף זיין באדעקט און ער האט מורא עס אויפצומאכן ווייל ס'וועט קאליע מאכן די לופט און אויב נישט איז עס אסור. עס פעלט אויס עס פעלט יא פעלט מסביר צו זיין דא וואס ער מיינט צו זאגן. ואם הוא טח בטיט, האט דער רמ"א געהאלטן א גרויסע קולא שרי דידיה בכל גוון ליתן סמוך לחשיכה, אזוי האט מען נעכטן אויסגעשמועסט אז אפילו ביי א בישול איז עס אויטאמאטיק געווען דלא חיישינן שישרה הטיח ויחתה וכבר כתוב בסעיף א' דנהגו כסברה זו. כ'האב געהערט פון א איד האט ער מיר געזאגט אז א חידוש, איך האב נעכטן גערעדט וועגן צו צו טאג צו טח בטיט צו די numbers on the oven איז called טח בטיט, האט ער געטענה'ט אז די ק ק, די ק ק סטאר קעי whatever דער וואס געבט עס סטאר קעי, דער וואס זאגט אז ס'איז גוט, איז בעצם קען מען מאכן העכער די flame, די numbers, מיט מיט ווען ס'איז שבת mode טענה'ט ער, נאר דו קענסט עס נאר נישט זען. אין שבת אדער אין יום טוב? whenever ס'איז שבת mode. אזוי טענה'ט אין שבת? When I press up it gets hotter? שבת mode אדער יום טוב mode, he says you can go, you can make it hot. אין יום טוב, איך ווייס אז אין יום טוב זאגט זאגט אז מען קען, אין שבת? ער זאגט אז מען קען עס טוהן, נישט אז מען מעג להלכה'דיג עס טוהן, נאר איך מיין אז שבת זאגט ער מען קען למעשה, נישט אז מען טאר, יא. יום טוב מעג מען עס טוהן. No, I'm talking about למעשה קען ער, יא. א second, די oven ווען איך press up actually גייט עס ווערט עס הייסער? If you do it, he says if you gonna do it on שבת, עסטו עובר זיין ממש אויף בישול, ווייל עס, you gonna make it higher time. But I know it gets hotter. Okay, who pushes it? Nobody pushes it. Push it, because איך האב געמיינט ס'איז locked, everything is locked. ניין, ניין, ס'איז נישט, ס'איז נישט, יום טוב מעגסטו קאכן. יום טוב מעגסטו. That's the reason פארוואס טאקע מ'האט עס געמאכט אז אפילו ס'איז דא די lock, קען עס נאך ארויפגיין, אזוי האט ער מסביר געווען. קענסט עס ארויפמאכן און אראפמאכן. איך האב קיינמאל נישט געזען, ווייל ס'געשעט נישט אויף פלאץ, און און די display ווייזט אויך נישט. דאס איז די פראבלעם איז אז דו קוועטשסט די button change זיך די display. איז דאס אז דאס דאס אליין נישט די קאכן איז די פראבלעם. די numbers. די numbers. I never pressed it ווייל כ'האב נישט געוואוסט whatever. כ'האב נישט געוואוסט קיין עפעס געזען. No but די די ס'איז געווען א guy האט געזאגט אז ס'איז דא האלט אז ס'איז א טח בטיט אויב ס'קען ווערן העכער could be people don't know about it העלפט עס I don't know. Okay okay דאס איז שוין אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע fact. Okay אפילו איז געשטאנען דא אפילו הי איז געשטאנען דא אפילו איז רעדט ער פון אז ס'דארף זיין האלב געקאכט אויב מ'לייגט עס on top פון די פייער גלייך, דהיינו אפילו הוא מניתח אפילו הוא מניתח דמקילין לעיל בסעיף א', אפילו די וואס זענען מיקל דארט הכא על גבי גחלים שאני כמפרש והולך וויבאלד ער ווייזט אז ס'גייט אים נישט אן ווערן פארברענט איז איז א פראבלעם. שוין, נאר אויב ס'איז חצי געקאכט האט מען געזאגט איז עס נישט קיין פראבלעם. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג' אם עבר ושכח אם עבר או שכח וניצלה בשבת באיסור אסור אויב א מענטש איז געגאנגען ער האט יא געקאכט אין שבת, אסור. ער טאר נישט עסן די פלייש. ביז ווען? לאמיר זען. אה, לאמיר זען שוין. שנתן במזיד סמוך לשי כל כך עד שלא היו שעות לצלותן בעוד יום כמאכל בן דרסוה, ונצלה בזמן האיסור אין אנדערע ווערטער, פשוט מיינט ער יעצט צו זאגן במזיד אין שבת, או ששכח הצלי על גבי קירה ונצלה בשבת מיינט ער אז אן אנדערע ווערטער זעלבע זאך ווי פריער נאר יעצט רעדט ער בשוגג, איז אף מכן אסור בדיעבד כדי שלא יבא להשמיץ במזיד ויאמר שכחתי, אסור ווען? בין לו בין לאחרים, סיי פאר אים און סיי פאר אנדערע מענטשן וואס עד מוצאי שבת וכדי שיעשה, דא פארענטפערט ער די רבי'ס שאלה אז וואס. מען קען נישט גיין מוצאי שבת אן זמן, מען דארף ווארטן בערך א שעה. ווי לאנג ס'נעמט צו קאכן צו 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 מאכן צלי? צו מאכן צלי אדער צו מאכן מאכל בן דרסוה? וואט? We have to wait צו מאכן בן דרסוה אדער מאכן אדער צלי? ווי לאנג דארף מען ווארטן? כדי שיעשה אינגאנצן אדער כדי שיעשה כמאכל בן דרסוה? האו, פשוט ווי סאך ס'איז יעצט. גוטע קשיא, לכאורה אזוי ווי ס'איז יעצט. יא, וואס האט הנאה? יא, ווייל די איינע פון די די רש"י'ס טעם איז אייביג אז פון אז מ'טאר נישט די כדי שיעשה די סברה איז אז מ'זאל נישט הנאה האבן פון מעשה שבת, איז לכאורה ווי אזוי דו האסט הנאה יעצט? דאס איז א פראבלעם. okay, זאגט די הייליגע מחבר סימן. אויב האט מען געהאט אמאל געהייסן פאר א גוי ארויפלייגן טאפ א קאלטע טאפ אויפן דאס. אפילו קאלט. אפילו קאלט. Right. ס'איז ביז מוצאי שבת. כדי שיעשה אדער? ניין, דארט איז נישט דא כדי שיעשה, ס'איז דערנאך. ס'איז קאלט. דארט איז א געקאכטע זאך. וואס מיינסטו וואס איז לאכלו דארטן? אז דו טוסט ביז מוצאי שבת? ניין, ביז מוצאי שבת. גלייך מסתמא. דארט איז בעצם צו געקאכט, נאר דו האסט הנאה פון די, דארט הנאה וואלט געווען די הייסקייט. די הייסקייט לאזט מען אפילו נישט אין שבת, נישט בכלל. דו דארפסט ווארעמט עס נאכאמאל אן. ד. okay, פירות הנאכלים חיים, בעצם דאס די, דאס איז די וואס מ'האט גערעדט דא א גאנצע צייט, אז א מענטש האט פירות וואס מ'קען עס עסן, ס'איז נארמאל אז מענטשן עסן דאס רויערהייט, let's say א עפל, איז מותר ליטלם סביב הקדירה, אף על פי שאי אפשר שיצלו קודם חשיכה. ער מעג עס לייגן ארום א טאפ, אזוי איז געווען די שטייגער פון מענטשן אמאל, מ'האט געהאט אזא טאפ, אויף דעם, און ארום דעם האט מען געלייגט די עסן, די let's say עפלעך, עס האט זיך אפגעקאכט און געמאכט cooked apples, און אויף דעם איז געווען אזא א דעקל וואס האט באדעקט די זאך. עס זאל האלטן די היץ אין די. יא, אויף די, אויף די, ס'זאל האלטן די היץ אויף די עפלעך let's say. איז די דין איז אז וואס אז מ'מעג. פארוואס? ווייל ווייטער, די מענטש האט נישט אזוי ווי אזא שטארקע יצר הרע let's say, עס אפצוקאכן ווייל עס איז anyways מ'קען עס עסן. מי. צריך ליזהר שלא יחזור הכיסוי אם נתגלה משחשיכה. אויב ס'איז אראפגעפאלן די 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 זאך פון אויבן, די cover, שלא להוסיף עליו עד שיצלי צילו. מפני שממהר לגמור בישולן, דעמאלטס ביסטו עובר אויף קאכן, דו קאכסט אין שבת ווייל דו מאכסט עס זאל זיך שנעל אפקאכן, זאג אלע משוגעים. ס'איז איינער לייגט ארויף אויף א בלעך, לייגט ארויף עסן, לייגט איבער א האנטוך עס זאל זיך האלטן די היץ. דארף מען זיכער מאכן טאקע ס'איז נישט אינגאנצן באדעקט, ווייל נישט אויב זיינע כמוה, יא. צוריק אראפלייגן די האנטוך. Right. זאגט די הייליגע סעיף קטן ד', סביב הקדירה, והקדירה עומדת על הפטפט, די קדירה איז אויף די פייער, ותחתיה יש אש, וקא משמע לן, דמותר ליתן כל חשיכה פירות סביבה, אף שהפירות נוגעין באש, וניצולין בשבת מחום האש, די פירות ווערט אפגעקאכט דארט, ולא דומה לבשר, בצל וביצה הנ"ל, סעיף ב', דאסור ליתנם, אלא אם כן ניצולין מבעוד יום, כמאכל בהנדסאה נאר אויב ס'איז געקאכט, פארוואס דהכא כיון שהנאכלים חיים, הרי כתבשל אז משקה כמאכל בהנדסאה וויבאלד דאס איז יא, ווייל ס'איז נארמאל געקאכט, ווייל מ'קען עס, ס'איז נארמאל צו עסן, האט עס א דין אזוי ווי א זאך וואס איז געקאכט כמאכל בהנדסאה דיותר הם טובים בלא בישול כלל, משאר תבשיל אז משקה כמאכל בהנדסאה, די א עפל let's say וואס איז נישט געקאכט איז נאך איז מינימום און אפילו נאך בעסער ווי א זאך וואס איז געקאכט האלב. אין אנדערע ווערטער ס'איז בעסער ממילא די יצר הרע פאר דעם איז זייער שוואך. ולא עשה לך סי. והוא דנקט סביב הקדירה ולא נקט סתמא דמותר ליתנם על האש. דאס הייסט אין א האלב ער האלט אז מען מעג טאקע. דדבר ההווה נקט. אזוי האט מען זיך די עולם געפירט. ומים המנגידות לא נקיים. אי נמי משום כיוון דהכיסוי נקט בסיפא שייך בקדירה נאגט אזא מין מעשה אז ס'איז דא א קדירה דא, בעצם אפילו ס'איז נישטא קיין קדירה נישטא קיין כיסוי, וואלט א מענטש געקענט לייגן אויף דעם ממש זאגט ער, אף על פי ש ואף על פי שאי אפשר, ס'איז דא רעדט מען א גאנצע צייט אז טוט עס ערב שבת, יא אין שבת טאר מען נישט, ווייל ס'איז דא אנדערע פראבלעם, אפשר פון מחזיק און מבשל די אלע זאכן, אדער מבשל טאקע, מ'לייגט מ'לייגט עס ערב שבת און ס'קאכט זיך אויף שבת, אף על פי שאי אפשר, איז געשטאנען דא די. די אז ער לייגט עס ארום די טאפ און ס'גייט זיך קאכן אין שבת און אפילו ערב שבת קען זיך נישט קאכן גענוג, ולא דומה לבצל סביב א' דאסור, פארוואס דארט איז אסור, אף על פי שלפעמים אוכלין אותו חי, ס'דא יא דא מענטשן וואס עסן עס חי, מכל מקום אין טוב לאכלו חי כמו תפוחים, it's not as popular as גוט as תפוחים, והדין לכל דבר שאין טוב לאכלו חי כמו תפוחי יער, וכדומה אסור כבצל וביצה, פארשטייט זיך אז יעדע זאך דארף מען אמאל דן זיין און איך גלייב אז יא, עס קען זיין געוויסע צייטן און געוויסע. אין געוויסע פלעצער could be stuff is different, every place האסטו ווי מקפיד כאילו וואס איז it called זייער גוט אדער נישט. שלא יחזור הכיסוי, ואף דמצד הקדירה, אם נתגלה בשבת הכיסוי שלו שכסוי מלמעלה שלא יצטנן מותר לחזור לכסות וכן להוסיף עליו. נאכאמאל, אף דמצד הקדירה אם נתגלה בשבת, אה, מיינסט אויב די טאפ אליין מעג איך נאכאמאל באדעקן, כלומר מ'זאל רש י ז, סעיף ד', וואס דארט רעדט מען פון הטמנה שם הקדירה כבר בישלה מבעוד יום, אבל הכא שהפירות מתבשלין והולכין בשבת והכיסוי הוא גם כן עליהם, ועל ידי הכיסוי ממהר לגמור בישולו אסור, און בעצם יעדע זאך, און די דין איז בעצם אזוי ביי יעדע זאך וואס איז נישט אינגאנצן געקאכט, איז דא א פראבלעם אראפצונעמען א דעקל און צוריק לייגן, אסאך מענטשן כאפן נישט אז ס'איז פון בישול, א מענטש לייגט ארויף א טשולנט ערב שבת זייער close, ס'איז נאכנישט אינגאנצן געקאכט, דארף ער זיכער מאכן א אז ווייל אזוי ווי מ'האט געזאגט א פרי אז מ'האט געלערנט אז מ'מעג. יא אבער אז דו ביסט מוסיף קאכן, אויב ביסט גערעכט טאקע אז מ'מעג עס משהה זיין, אבער גיין אויפמאכן און צומאכן די טאפ טאר מען נישט, און אויב ס'איז גאנצע רויע האט מען געשטאנען מ'מעג אויך, איז דעמאלטס אויך דא א פראבלעם פון מוקצה, טארסט נישט אפילו רוקן די טאפ ווייל ס'איז מוקצה אז ס'איז א רויע עסן. Sometimes people don't כאפ that part. Okay, שממהר לגמור. אבער גאנצן געקאכט איז שוין גענוג אפילו עס איז נישט מער ווייס איך אפילו עס ווערט נאך אלץ בעסער that's good enough. שממהר לגמור. וכל שכן שאסור להניחם בשבת גופא סמוך לתנור כדי לצלות. דא געשטאנען אז טאר נישט לייגן די cover on top of it, right? זאגט ער אז וכל שכן שאסור להניחם בשבת גופא סמוך לתנור כדי לצלות אפילו אם נתנו בשביל זה קודם שהשיג אפילו פאר דו צינדסט אן די אויוון, כולל סוף סימן רנ"ג, let's say די גוי גייט צו אנצינדן ווייל ער מעג ווייל ס'איז קאלט, אבל קודם החשיכה מותר ליתנם אותם על התנור החם או בכוכלים. ודע, מה שהתנא ליתן אותם לכתחילה סמוך לחשיכה, היינו קודם לשקיעה. ועיין בסימן רס"א, בדין בין השמשות, דארט זיי מסביר וואס איז שקיעה, און שטייט זיך די כידוע אז די משנה ברורה האט זייער מחמיר געווען דארט, אזוי ווי די גר"א אז מען דארף מחמיר זיין פרי, אז פון די שקיעה מיינט אנפאנג שקיעה that we call שקיעה, די מחבר דארט האלט סאך א שפעטערע שקיעה, עס קען זיין ער זאגט דארט אז א פוילע איד איז מחמיר אפילו ער קען זיין פון פאר דעם אלע דינים. איינער האלט צוריק אין די טאפ, just צו סערווירן בעסער, און עס ווערט נישט געקאכט, ס'איז נישט אינגאנצן געקאכט, דעמאלטס איז יא, דעמאלטס יא, דעמאלטס מעג מען שוין. דעמאלטס מעג מען שוין? אויב ס'איז נישט אינגאנצן געקאכט, ס'קען אמאל זיין at the last minute. איז עס אינגאנצן געקאכט? יא, עס איז גאנץ יא, יא, דאס מעג. דאס מעג. ס'הייסט אז דאס א. ס'איז נישט רוי, nobody's gonna say. א בלעכל איז דא די פייער און דא נישט, קענסט ארויפרוקן צוריק אויף די פייער. און עס איז ווייניגער, נישט טאלק אבאוט די פארקערט part, some people don't כאפ אז אמאל he is a last minute guy און ער האט נאך beans אין די טאפ אדער חלק איז נישט אינגאנצן געקאכט און he has to watch out, should move it. כ'ווייס ס'איז דא א קינד וואס וויל נעמען נאכן זמן, right? ס'איז א קינד וואס וויל בעשרייט, איך וויל, איך געדענק אז יא, one day, געווען last minute guy, אביסל געקאכט, נישט אינגאנצן. איינגעשטיגן איך וויל עסן. וואס איז שטיקל פראבלעם? Okay, we close it, yeah?